Loron di'ak ba maluk timoroan sira hotu iha rai-laran no mós rai-liur. Hanesan ita hotu hatene katak ohin ita komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 22. Ha'u-nia hakru'uk no onra ba asuwa'in timoroan sira hotu ne'ebé mak fakar ona sira-nia raan ba Timor nia liberdade no independénsia ida-ne'e. Tuirmai ita sei bá rona mensajen badak husi timoroan balu. Parabéns ba loron restaurasaun da independénsia ba dala 22. Espera Timor-Leste futuru oin mai bele susesu liután. Parabéns povu Timor-Leste ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22. Parabéns, Timor-Leste. Parabéns ba rai doben Timor Lorosa'e ba komemorasaun 20 de Maio ba dala 22. Parabéns ba loron restaurasaun da independénsia de Timor-Leste ba dala 22. Espera katak iha tinan 22 ida-ne'e, povu Timor-Leste ho ukun na'in Timor-Leste bele halo dezenvolvimentu ne'ebé mak di'ak liu iha Timor-Leste. Parabéns ba loron restaurasaun da independénsia ba dala 22. Espera iha tinan ida-ne'e, lideransa sira bele halo mudansa ne'ebé Ba povu no rai doben Timor-Leste. Parabéns ba selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22. Parabéns ba loron restaurasaun independénsia ba dala 22. Espera iha tinan ida-ne'e Timor-Leste bele mudansa. Parabéns ba rai doben Timor-Leste ba komemorasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22. Hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba Timor-Leste ne'ebé mak ohin selebra aniversáriu ba restaurasaun da independénsia ba dala 22 iha Timor-Leste. Ha'u-nia parabéns i espera katak iha futuru dezenvolvimentu sei sai di'ak liután iha tuirmai. Ksolok restaurasaun independénsia 20 de Maio ba dala 22. Loron restaurasaun ida-ne'e bele lori naroman ba povu, liberdade, liuhusi terus no susar. Apresia ita-nia liberdade la'ós baratu. Hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba nasaun Timor-Leste ne'ebé selebra loron restaurasaun independénsia ba dala 22. Hakarak ba futuru oin mai susesu liután. Bravo, Timor-Leste. This Independence Day of East Timor, I extend my heartfelt wishes to the people of this resilient nation. May your journey ahead be filled with prosperity, unity, and endless blessings. Happy Independence Day, East Timor. Ami husi kompañia Itakur Store hakarak hato'o ami-nia ksolok restaurasaun independénsia ba ami-nia rai doben Timor-Leste ne'ebé selebra tinan ba dala 22. Espera katak governu ida agora ne'e bele lori dezenvolvimentu ba rai doben Timor-Leste. Ida-ne'e mak mensajen badak, espera katak ho líder no ukun-na'in sira bele serví povu no nasaun ho di'ak. I fiar katak neineik ba beibeik Timor sei sai Timor ida ne'ebé furak no di'ak liután. I love Timor-Leste, happy Independence Day. Parabéns, parabéns e parabéns. Viva Timor-Leste! Viva a restauração da independência! Viva Timor-Leste!